Sige, go ah. Right? Hindi, replay. Okay na? Dito yun. Wow! Wonder Woman ba? Throwback? Ito, throwback ko. Jay, ano na nakatunog, Jay? Jay, ano na nakatunog? Ano na nakatunog? Sige, sige. Demo, Siyempre eh. I was lost in the Si Abing, oh. Hello Rose, good morning. Happy birthday to you. May you have more birthdays to come. God bless you. Stay healthy, stay beautiful, stay sexy. Happy birthday. Hello, Rosino. Happy birthday. Rose, happy birthday. God bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Mika Rosalie. Keep safe. And God bless. Enjoy your day. Hey Rose! Happy birthday! Kamusta ka dyan sa Payaw?
Kumusta? Pasyal ka rin wala sa Manila. Sa Cavite, sa amin. Happy birthday! Enjoy! Happy birthday! Birthday! I-wish ko ng damo pa nga blessings, abundant blessings maabot sa imo, and good health, more stronger now, nga makabato sa tanan nga mga pagsunog sa GC kung diin nila. Bato Rose, kay pati ko na sa ila, kung hindi ko magbato, natulungan nila, pati ako lang ni Rose, hindi ko talaga. Happy birthday, Rosetti! Happy birthday! More birthdays to come, more candles to blow, more cakes to slice, kag makalabot ka sa reunion sa 2023. Practice na da, sang saot kag kanta. Hi Rose, today is your very special day. It's November 1. Happy birthday, Amiga. I wish you more birthdays to come. And pabay pa nga po ang kalabagin mo kami na pinawas. Para na maka-enjoy ka na kita. Enjoy ka lang pero masag cheesy na ka na. Huwag ka makamaan na ito. Mas nakakapahalitan mo sa inyo mga weather report. Bay na dyan kung may mga pagtanim. Anyway, enjoy your day with your very little children and happy birthday, okay? Hi Rosie, good morning and happy birthday. I wish you more birthdays to come, more candles to blow, more cakes to slice, and be happy, stay healthy, and love you, miss you. Bye. Hi Nanay! Sa espesyal na araw mong ito, wala akong ibang wish kundi ang maging masaya ka at healthy. Kung ano mang darating na pagsubok sa iyong buhay, manatiling matatag at pray lang kay Lord. Happy birthday! God bless! Hello, Nick. Happy birthday. I wish you lots of happiness and good health and everything you are hoping for. Stay safe always. Pagpapalang kami. And enjoy your special day. Happy birthday man mo. Mamiss ka rin. Hello, Nanay. Happy birthday. Wish naman sa imo, gabay nga, madamong pa nga birthday ang imo ma-celebrate. Tagaan ka pa sa mamay, sang maayo nga panglawason, kagilayo sa mga malatian. Happy birthday, Nanay. We love you. O, sina nanay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. We love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Wish you all the best. Mag-ingat ka din palagi. And sana ma-surprise ka namin at bawal umiyak ha. Enjoy your day. I love you. See you soon. Ma. I miss you. Bawal umiyak. Hi, Ne! Happiest birthday! Surprise ka? Bagay na kayo klaro sa mga anak mo. Sorry ha. Nabuti kami sa imo. Kaya nasalay kami pamangkot, no? Ano ba, ano handa mo? Hambal mo. Hindi ka na namin birthday.
Ang bago pa gani. Wala kami pang-birthdayhan eh. Ang-birthday pa kami daan. So, here is it na sana ma-enjoy ka sa surprise birthday party sa mga anak mo. Huwag mo kami nising maligalo sa imo nga material. Ang mga love. No? Ang love naman sa imo. You know how much we love you. Happy birthday. Stay as sweet as you are. Enjoy your life. No? Sana marami pang birthday ang maabot sa imo. Okay? Happy birthday! Mwah! Good health ng family. Hello, my dear sister. Happy birthday. Wishing you more years to come, good health, a happy life, and enjoy your day. I love you. Happy birthday, Nanay. I love you. Oh. Para sa the best nga nanay sa buong mundo. Happy birthday. I love you so much. And enjoy your day. Wish ko sana bigyan ka pa na naman ng malusog at matibay na pangatawan at marami pang birthday na masaselebrate natin. Thank you and I love you so much, Nay. See you soon after this pandemic. I love you, Mama. So, Ayan, good day po. Happy birthday. Stay safe po. Ingat po kayo dyan palagi. More birthday yung I love you po, ate. Hi, Nanay. Happy birthday. Wish ko sa'yo online. Sana na-enjoy mo yung super time para sa'yo. Wala na kami dyan para celebrate personally. Hindi ko naman kami ito online para bumati sa'yo. Ingat Nanay. Keep safe ka palagi. Take care always. Hi. Good day sa inyo tanan. Ni, happy birthday. Kabay pa nga duro pa nga tinuig na maabot sa inyong kinabuhi. Tigaan ka sa maayong pangluwas. Maayong panghuna. Mula sa vlog. Kabay pa, may parilayo ka sa mga sakit-sakit. Labi na gate sa COVID-19 karon nag-vlog sa bilog kalibutan. Diyon, ang gugma, ang magpagtimbaba sa atong tagsa natin katagpusoon. Kung wala ang pandemya, tani, maka-adto ako dira para magkita-anay kita kay bila na katuig nga wala tanong pilit-anay. Tani, magbanding-banding ko tanong maglulutod. Kaya anong muni kayo nag-layuay kita. Masabo man. Kapil pa kayo sa natong kauton, nagula na. No? Hinta kayo, wala ang kasing mahimo, no? Kayo may pagbuot sa Ginoo sa iya nagyan sa taman. So ikaw na, halong pagid. Lagyan ng baso. Ikabay pa nga, malipayon ka sa imong kasaulogan sa imong birthday karon. No, ang wala niya akong hatag sa inyo, sa akong greetings na happy birthday. Love you and wish you. Kabay pa, magkilitaan kita sa sunod mga katuigan. Happy birthday. Ay, Nay! Ingat lagi, Nay! Love you! Happy birthday! Happy 65th birthday ni Rosie. Enjoy your day. Love you. Wish you. Bye. Lola na nanay, happy birthday. Sana masaya ka sa party mo. Happy birthday. Tingnan po. Happy birthday ni Rosie. More birthdays to come. Enjoy your day. Halong ka mo, Permi. Miss you ko na kayo at love you all. Hello, Nanay!
try my best to spoke in dollar kasi you always talk dollar to me. But lintian ko bilang English tulo. Gadong ko ilong ko. Gamay na balang mo English na eh. Kaya na ba? Actually, it's your big day over there. So, na-surprise ka, no? Actually, dugay na namin ginaplano, magulutod nga in your 65th birthday, we're giving you a party. So, for now, hindi man kami ara-dira, wala man yung presensya namin but we try our best na kahit sa virtual greetings ay ma-feel mo nga ara kami sa imong nga special day. Of course, first of all, sana mag-enjoy ka, magustuhan mo ang surprise namin, and this is the time we will thank you for raising us well. Intian mo gusto naman sa pagdadak. Hindi yan, mother. Kasi hindi gusto ko lagi. Ito na nga sabi mo siya. Nagpapagay ay sa wala ibianay. Ano na eh, it's a time of happiness na. So, enjoy na natin subong. Tapos na yung mga, ano na yung mga drama-drama. So, subong, ano na, it's a time of happiness na, especially now. So, dapat, no more stress, no more, ano na, problema, something. Diba, kumain ka na problema na, yung problema mo, boyfriend, susunod mo na eh. Hindi pagkaloob ni Lord, so, it's okay. Joke, mother joke. Walang iyakan, kay this is already tears, ang tawag dyan, time of happiness, na makabawi kami sa iyo. Despite ang mga kapagaduhan nga Lagyan ng baso, kutsara, ikaw ang lidat. naagyan natin, but still, we are here, surviving, Anong sunod? in God's grace and blessings, nakasurvive kita. Ang sunod ay lagyan ng baso, Balaan ko nga isa lang ang mga wish mo na napakayawang ang mga don't you worry. It's in the bucket list. Hindi lang magdali kay kalma lang. Hindi pwede na biglain baga. Ano lang, hinay lang. Anyway, serious. We will thank you for raising us well, na kami mag-ulutod, na gapang mo kami, sakripisyo mo kami, despite some hardship, kapigaduhon nga ito na agyan, but still, wala ka nagsuko, kumaga, wala ka nagsuko sa hingo sa kaagi para makatapos kami sa aming pag-eskwela, masuportahan kami, bisan kami lang hinanggop ka noon ka. Pero at least, nakita mo naman, subong makita mo ang fruit of your labor. Di animal ko ay di anay. Ano naman? Kalabala. Yawa. Hira na. Sige. Go. Diba, subong ay siyempre, kahit pa ba, may ikasarang na kami ng party sa imo. So, now, ito siguro yung, maybe it's time, kumaga, it's God's will na on your 65th birthday, ay binigyan kami na Lord ng blessing para matupad naman ang wish namin nga mahatagan ka sa party. Kaya bala naman naman ay halin sa una ka birthday mo. Pero may lang kapog takay, kunwari lang ba? Kunwari lang cake. Di syempre, wala tati kwarta. Intindihan man namin na pwede
Siyempre subong, nabawi ka na sa imo. Kumbaga, tanan nga sakripisyo mo, amo na ni ang balos. So, salamat kami kay gin-guide mo kami ng maging maayo na persona, na maging better person. So, kung ano man ang naabot namin subong ulutod is just because of your guidance, your tawag dyan, kabudlay, minsan ko ang paggiya mo sa amon, sa pagmayad ng pagbinatasan, pagmayad ang tawag dyan, pakikisama, amon na nadala namon, kung diin man kami subong, paano man naabot namin subong. So now, syempre, kami yung mag-ulutod, kaya sobrang, syempre, palangga ka namin. Gusto namin na ma-experience mo yung natawag na sunod sa taran, di ba? Birthday, party, something like that. Syempre, hindi mo naranasan na magdibo or something man, celebrate ng 50th golden birthday, something like that. And syempre, subong, 65th birthday. So, ang pinaka-wish ko naman sa inyo is good, healthy, pregnant mother there. Take good care of yourself. Kaya man, ikaw lang dyan permi, so halong din ikaw permi. Kung sagad ka problema, kaya wala makaproblemahon. Diyos ko, ano ba problemahon? So, just, kung anong problema mo, just text us away. Or, it's just a Gcash away. It's just a Gcash away. It's just a Palawan away. Alam naman na gusto mo nga mag-record kita tanan. So, but syempre, why naman din na pangayo mag-pandemic. So, hindi ito iwasan. So, ano lang, virtual lang, just text us away kung gusto mo sa mga friendship mo, gusto mo maniwal, happy birthday. We miss you already and we love you. We love you, Mother. We miss you. See you soon. Halong din, Mama. Mama.